Аԥсуа хҭырԥа зхоу Мушьни Лашәриа анаукатә ҭҵаара академиахь иааира машәыршәа иҟамлеит. Арахь даарыԥхьеит кыр шықәса аус ицызуаз аҵарауаа. Мушьни Таиа-иԥа ианармза рыцхә 16 азы 85 шықәса ихыҵра азгәеиҭахьан. Уи амш аҽны, ишаԥу еиԥш, адныҳәаларақәа рацәаны идикылеит, аха уажәтәи реиқәшәара ҭаацәашәалатәи ауп уҳәар алшоит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа инеиҵыху иахьатәи аилатәара рызкуп ааԥынреи апоезиеи апрезидиум алахәыла, академик, Аԥсны жәлар рпоет, акыр иаԥсоу Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа ииубилеи ҿыц идныҳәалара. Мушьни Лашәриа ирҿиаратә нысымҩа уазааҭгылозар иумҳәар алшом алитература ахырхарҭақәа жәпак рҿы иара ипоезиатәи илирикатәи мҽхакы иахылҿиааит Аԥсни уи анҭыҵи еицырдыруа аҩымҭақәа. Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит убри аан Мушьни Лашәриа ипоезиа даҽакы ишеиԥшым. Апоет ирҿиамҭақәа згьама ҳараку алитература аԥхьаҩцәа шәахцәажәахьоугьы, амаӡақәа нагӡаны макьана иаартым. Уеизгьы сгәы исыҵанаҳәоит уи ирҿиара аҵла ду амахәҭақәа рҟынтә ихадароуп ҳәа апоезиа. Мушьни Таиа-иԥа 85 шықәса дшырҭагылоугьы, иҟазара нижьуам, уи амч инаҭоит, убри аҟнытә гәаларшәагас иара убасгьы ашәҟәыҩҩы зыда ԥсыхәа имам аҩыга ҳамҭас идыркит. Мушьни Таиа-иԥа ипоезиа асахьаркыратә-философиатә ҟазшьала аарԥшышьа далацәажәеит апублицист Владимир Занҭариа. Иазгәеиҭеит иара ипоезиаҿы абзиабаратә лирика аҵакы амҽхак хәы змаӡам шакәу. Валери Брюсов игәаанагарала, ажәеинраалақәа реизга баша еидкылоу шәҟәык акәымкәа, аромани атрактати реиԥш еибыҭоу, еибаркуа, еихылҿиаауа, ҩныҵҟала ицәырибаго ԥҵамҭак еиԥш иҟазароуп ҳәа. Мушьни Лашәриа, сара сгәаанагарала, дреиуоуп убри аԥҟара, убри апринцип кырӡа иззааигәоу аԥсуа поетцәа нагақәа. Уи иеизгақәа рҿы темала еиуеиԥшым ажәеинраалақәагьы еизааигәазтәу адоуҳатә еижьрацәарак рыбжьоуп, еигәныҩуеит, џьара-џьара еиқәҿырҭуеит. Автор иҩышьа манера ҩашьара змам Лашәриа истиль арҿиоит, еиднакылоит. Ашәҟәыҩҩы аҵарауаҩ Валентин Коӷониа дазааҭгылеит Мушьни Лашәриа асахьаркыратә еиҭагараҿы еилиршаз атәы. Мушьни Лашәриа иаб игәараҭа лаша иаҭаахьеит, иасасхьеит аурыс шәҟәыҩҩцәа дуқәа: Александр Межеров, Римма Казакова, Вадим Кожинов, Иури Кузнецов, Станислав Куняев, Анатолий Передреев, Александр Бобров уҳәа убас аӡәырҩы. Ус еиԥш иҟаз аиԥыларақәа гәыхҭыган, анаҩсан аԥсуа поет иажәеинраалақәа урысшәала ҟаимаҭла рырцәажәараҿы дцаԥхахеит, имҩақәҵагахеит, ицхыраагӡахеит, егьа умҳәан, бла иабо хы иаԥсоуп ҳәа, апоет идоуҳашҭа аҭаара, дызлиааз адунеи агәылаԥшра иаӡбоз рацәан. Урҭ аиԥыларақәа, еиҭасҳәахуеит, ус баша имҩамсит. Аԥсуа иҵасқьабз, идоуҳатә дунеи, иқыҭатә культура ахьырзаатуаз инаҷыданы, рышьҭымҭа аанрыжьит имҩахыҵыз ргәалашәарақәа рҿы, ҟазара дула иаԥырҵаз акымкәа-ҩбамкәа ражәеинраалақәа рҿы. Зымҽхак ҭбаау арҿиаҩы иҩымҭақәа ургәыладырхалоит, удырхәыцуеит, уԥсыагьы удыршьуеит. Ирыҵоуп афилософиа, иаԥиҵаз аиҭагақәа ракәзар, еихышәшәо иҟоуп. Урысшәалагьы ԥсышәалагьы иҩу ахьтәы уасцәа акәзар, атеатр аҿы ақәыргыларазы арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа ишьҭылхыз поемоуп. Аԥсны зҽаԥсазтәыз актиор Даур Арухаа апоема аҟнытә цәаҳәақәак дрыԥхьеит. Ирҳәоит, аҟазара агәацԥыҳәара аҭахуп ҳәа. Еиҳаракгьы ус еиԥш гәышьҭыхганы иара изы иҟоуп аԥсабара. Аҟәа инхо Мушьни Таиа-иԥа имч ҭанаҵоит аботаникатә баҳчаҿы аниааира. Аботаникатә институт адиректор Едуард Гәыбаз иазгәеиҭеит Мушьни Таиа-иԥа абаҳча асасцәа рыԥхьагылаҩыс дшиԥхьаӡо. Аботаникатә баҳчаҿ даннеиуа ҳа ҳзы уи ичароуп, уи гәырӷьароуп, уи нас инапы нҵаны ашәҟәқәа зиҭо даара ҳаҭыр ақәырҵоит. Иганаҿ игыланы асасцәа рпатреҭ анҭырхуа ҳамҭа дус убас ирыԥхьаӡоит. Мушьни Таиа-иԥа, шәара ишәыхәҭоу са исызҳәом, аха шәара шәаԥсуара шәанеилашәҳәо, оумашәа ишәналоит. Ари ибџьаруп. Нас аԥсуа дхысыр иҭахызар, ишәақь хьынтәусгьы ари илыҵарсны, ашәақь ара анапҭаԥраҿы инықәҵан, дкылԥшны дхысуан, изхысҳәаауа, абџьаргьы шныҟәыжәго аадыруеит, егьи шышәырацәоузгьы аадыруеит, уигьы ҳаҳахьеит, абри лабашьа шәышықәса ами, еиӷьу, аригьы Аԥсны ииз, Аԥсны изҳауа аҵаҩы ауп излыху, ари ашыц иалырхуа ихьанҭоуп азы ҳа ари ашәаҳҭеит. Алабашьа ақәреи уи иацааиуа аҟәыӷареи иасимволуп. Мушьни Лашәриа гәыкала ҭабуп ҳәа реиҳәеит аилатәара еиҿызкаазгьы, иалахәызгьы. Аԥсуа академиа ацентр аҿы, ахәышҭаараҿы, сааԥхьада абри иахьа имҩаԥыжәго аиԥылара сара сзыҳәан ахә амаӡам. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Арҭ ишәҳәаз ажәа ҳаракқәа, ажәа ԥхақәа, ажәа ҵаулақәа рзы. Ахыркәшамҭаз иара дрыԥхьеит Мураҭ Иаган изикыз иажәеинраалеи апоема «Мцыри» аҟынтәи ацыԥҵәахақәа. Асида Малиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.